Governu kontinua fó prioridade ba diversifikasaun ekonomia iha rai-laran. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hatete, governu komprometidu atu diversifika ekonomia, kria empregu no investe nafatin iha área infraestrutura no setór produtivu sira, hodi bele kontribui ba dezenvolvimentu país. Xefe Governu hatete asuntu ne'e iha loron dahuluk diskusaun proposta Lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, iha faze jeneralidade kuarta semana ne'e. Governu kontinua komprometidu ho diversifikasaun ekonómika no ho kriasaun empregu, hamutuk ho reforsu kapitál sosiál no investimentu iha infraestruturas. Atu konkretiza vizaun ne'e, ami estuda hela instrumentus finanseirus ne'ebé bele kontribui atu kria kondisoens hanesan finansiamentu ba longu prazu ba investidores nasionais. Iha fulan liubá, ami aprova ona kriasaun Banku Nasionál de Dezenvolvimentu Timor-Leste nian, ne'ebé sei fó apoiu ba investimentu produtivu no fomenta kresimentu ekonómiku husi ita-nia setór privadu. Banku Nasionál de Dezenvolvimentu ne'e, ne'ebé hetan inspirasaun husi mellores prátikas internacionais, hakarak finansia projetus ho impaktu ekonómiku no sosiál ne'ebé aas tebes, liuliu iha áreas prioritárias hanesan agrikultura, turizmu, indústria transformadora, infraestruturas no servisus sosiais. Bainhira promove asesu ba kréditu, ita la'ós de'it dinamiza setores produtivus, maibé mós reforsa koezaun territoriál ho inkluzaun sosiál. Banku Nasionál de Dezenvolvimentu ne'e sei sai hanesan pilár fundamentál ida ba futuru ekonómiku país ne'e nian. Nune'e, líder órgaun ezekutivu ne'e mós afirma iha tinan oin, governu kontinua impulsiona mikro no pekenas emprezas, hodi iha kapasidade ida ne'ebé di'ak, nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu ekonomia ida ne'ebé reziliente iha rai-laran. Tanba ne'e maka hahú tinan oin, ita sei investe hodi fó apoiu boot liu ba mikro no pekenas emprezas país ne'e nian, para motiva no enkoraja timoroan sira atu dezenvolve sira-nia kapasidades ho envolvimentu iha prosesu dezenvolvimentu ekonómiku. Ne'e maka dehan integrasaun. Permite ita-nia ema sira tama iha merkadu nasionál no rejionál, sei la iha vantajen ida iha integrasaun país ne'e iha ASEAN, bainhira ita-nia família ho emprezáriu sira la partisipa iha dinámika ekonómika foun ne'ebé ASEAN posibilita ba Timor-Leste. Ne'e maka dehan independénsia. Kazu kontráriu, ita hanesan de'it estensaun domíniu ekonómiku husi país aziátiku sira seluk. Ne'e no la'ós parseiru ida ne'ebé tuur hamutuk iha meza ho kapasidade ne'ebé hanesan, dignidade no kbiit ba negosiasaun. Tanba ne'e maka Orsamentu Jerál do Estadu ba tinan 2026 la'ós de'it hanesan planu finanseiru. Ne'e maka ita-nia paktu ho povu timoroan tomak, no ita-nia kompromisu ho rejiaun ne'ebé ita adere ba hotu-hotu hanesan. Proposta Lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, ho lema Investe iha Transformasaun Nasionál, Integrasaun Rejionál no Dezenvolvimentu Inkluzivu, ne'ebé reflete governu da-sia nia vizaun atu hametin ekonomia nasionál no hadi'a prestasaun servisu públiku ba sidadaun sira. Tanba ne'e proposta Lei Orsamentu Jerál Estadu tinan oin ho valór dolar amerikanu biliaun 2 resin ne'e estabelese bazeia ba perspetiva makroekonómika no projesaun kresimentu sira ne'ebé aumenta porsentu 4,3 ba iha Produtu Internu Brutu iha tinan 2024, no porsentu 4,5 iha tinan 2025 no 2026, ne'ebé impulsiona husi konsumu uma-kain no ezekusaun investimentu públiku ne'ebé di'ak liu. Ekipa kobertura, GMN.